Hebrute kianga laikhak bung 10. Setdet Khrist kithoihna. Dan bel thil hoih hong om ding lim kia ahih ziakin a taktak lohkhiatna neilou in kum tenga kithoihna ngeingei a lat zelte un a be dinga hong paite bangchimah in a bukimsak thei ngei kei hi. Huchiin, huchi hi kei leh, lat tawp tham talou ding hi uh hia? A be mite khatvei a hihsiangthou pah hileh, khelhna kitheihna a nei nawn kei ding uhi. Himahleh huai kithoihna ah kum tengin khelhnate theih nawnna a hong om nak hi. Bawngtal leh kelte sisan in khelhnate lamang thei vual ahi kei hi. Huchiin khovela Khrist a hong lut laiin kithoihna leh thillat na deih kei a, kei adingin pumpi na hon bawlsak zaw hi. Halmang a pumpiaknate leh khelhna dinga kithoihnate ah kipahna himhim na nei kei hi. Huai takin ken, Pathian aw, ngaiin, laibu ziala ka tungthu gelh ahih bangin na deihlam hih dingin ka hong pai, ka chi hi. A tungah kithoihnate, thillatte, halmang pumpiaknate, khelhna dinga kithoihnate dan banga lat ahih ziakin na deih kei a, amaute ah kipahna na nei sam kei, a chi hi. Huai takin aman, Ngaiin, Pathian aw, na deihlam hih bang hih dingin ka hong pai, a chi ta hi. A nihna a tun ding theihna dingin a masapen a lamang ta hi. Huai deihlam in Jesu Khrist pumpi khatvei thu a setdet dinga a lat tak ziakin hihsiangthou in i om ta hi. Huan siampu tengteng in kawla nisuak sima na semin khelhnate bangchik mah a hihmang theilou kithoihna ngeingei lan gige in a ding uhi. Amah a bel tangtawn adingin a khelhnate adia kithoihna khat kia a lat nungin Pathian taklamah a va tu zota hi. Huai nungsiah a melmate khepek ngakna a siam ahih masiah uh a ngak nilouh hi. Huchiin khatvei thillat in hihsiangthou sate tangtawn adingin a hihbukim ta hi. Huan Kha Siangthou in eite a hon theihpih sama, a masa in hiai bangin a gen hi. Huai nite khit chiangin a kiang ua ka thukhun ding hiaite ahi, Toupan a chi. A lungtang uah ka thupiakte ka koih dia, a lungsim uah ka gelh nalai ding, chi a gen khit in, a khelhnate uh leh a tatleknate uh ka thei gige nawn ta kei ding, a chi hi. Huchiin khelhna ngaihdam ahih nungin khelhna adingin thillat a om nawn ta kei hi. Hanthawnna leh vauhilhna. Huchiin unaute aw, Jesu sisan ziaka mun siangthou a lut ngamna neiin, lampi thak leh hing tawna puanzak sunga lut theihna ama pumpi tawnin i nei uhi. Pathian inkuante tunga siampu thupitak i neih ziakin i lungtanga sia leh pha theihna sianglou apan theh sianga omin leh i pumpi leng tui sianga sila omin, ginna a theihchetna kim neiin, lungtang diktak puin amah i naih ding uhi. I lamet thugin linglou in i pomkip ding uh thuchiampa a muanhuai hi. Huan itna leh thil hoih hih a kitok thou dingin i kingaihtuah ding uhi. Khenkhatte hihdan banga i kikhopnate uh tawpsan louin kihanthawn chiat i ni, ni hong nai hulhul a na theih un, kihanthawn tuah sem un. Thutak theihna kim i tan nung a thil i hihkhelh teitei in zaw khelhnate adia kithoihna a om tak louh ziakin vaihawmna lauhuai mulkimhuai tak doumite kangmang ding thangpaihna mei maban a neiin i om zota ding hi. Mosi dan khawksa lou mi, theihpihtu mi nih hiam thum hiam nuaia zahngaihna bei in a si zel uhi. Pathian Tapa sik den a thukhun sisan amah hihsiangthouna pen thil namai a bawl a, hehpihna kha hihvui mi, huai mi sang a bangchi phet a gawtna thupi zaw thuaktak nasep uhiam? Phulakna himhim keimah lak ding ahi, keiman ka thuk ding chih leh Toupan a mite vai a hawmsak ding chih chi nawn pal ah i thei ngal uhi. Pathian hing khut a puk thil mulkimhuai tak ahi. Hangsan zel ding a thuhilhna. Himahleh tuma lam a hihvak a na om nung ua thuakna buaina thupi tak na thuak lai nite uh thei nawn un. Kong khat ah zaw muhsit leh haksatna thuak in etnop a bawl in na om ua, kong khat ah lah huchibang a bawl a omte thuakpihte na hong hi uhi. Kolbunte na lainat ua, gou hilou leh na omdan ding noumau in na neih uh kithei in, na van hon laksakte uh leng kipak tak in na na thuak zou behlap uhi. Huchiin kipahman piak thupi tak ngah ding na ginna uh paimang kei un. Pathian deihlam na hih nung un thilchiam na muh theihna ding un kuhkalna na kiphamoh uhi. Sawtlou nung chiang a hongpai ding pa hongpai ding ahi. Sawt a hal nawn kei ding hi. Tuin ka mi diktat tuh ginna in a hing ding, a nungtolh leh bel ka kha in amah ah kipahna a nei kei ding, chih ahi ngal a. Himahleh eite zaw mangthang ding a nungtolh pawl a pang i hi kei ua, hinna humbit ding a ginna nei pawl a pang i hi zaw uhi.